Halo, shalom anak-anak. Firman Tuhan mengatakan bahwa kita bisa belajar dari mana saja, termasuk dari binatang. Meskipun kita lebih berhikmat dan lebih berharga dari binatang, tetap saja ada hal-hal yang bisa kita pelajari dari binatang. Misalnya dari burung. Pernahkah kamu memperhatikan burung yang sedang membangun sarangnya? Belum? Belum? Kalau belum, coba perhatikan video berikut ini. Mungkin ada dari kita yang berpikir bahwa menjadi burung itu enak, bisa santai. Namun kenyataannya sama sekali tidak demikian. Lihat saja bagaimana sibuknya burung tadi ketika membangun sarangnya. Ia mengumpulkan dan menyusun bahan untuk sarang satu per satu, supaya nanti dia bisa bertelur dan nyaman tinggal bersama keluarganya. Bahan-bahan untuk membuat sarang tidak selalu tersedia dekat. Jadi, seekor burung kadang harus terbang jauh untuk mengumpulkan satu demi satu bahan yang tepat untuk sarangnya. Teacher, bagaimana jika sarangnya hancur, terkena angin kencang, dirusak hewan atau manusia? Ya, burung tentu saja akan kembali membangun ulang sarangnya. Tidak berhenti di situ. Setelah sarangnya bisa terbangun, burung juga tetap harus terbang ke sana dan ke sini, keluar dari sarang yang nyaman, menempuh berbagai tantangan, situasi yang sulit sekalipun, supaya bisa mendapatkan makanan dan mencukupi kehidupannya dan keluarganya. Semuanya itu menggambarkan kerja keras dan juga ketekunan. Setiap dari kita tentu melakukan kegiatan, entah itu bekerja ataupun kita belajar. Bekerja dan belajar sangat erat kaitannya dengan usaha dan kerja keras. Usaha dan kerja keras biasanya akan membuahkan hasil yang maksimal. Begitu juga kalau kita punya impian dan cita-cita. Meraih cita-cita butuh suatu proses usaha dan kerja keras. Amsal 14 ayat 23 mengingatkan kita, dalam tiap jerih payah ada keuntungan, tetapi kata-kata belaka mendatangkan kekurangan saja. Anak-anak yang dikasihi Tuhan, Tuhan ingin kita tidak hanya pandai bercerita saja, pandai bicara, tapi kita juga jadi anak yang rajin dan tekun di dalam apapun yang kita kerjakan. Sama seperti ketika Tuhan Yesus berada di dunia, Tuhan tidak pernah berhenti bekerja. Pagi-pagi benar Tuhan Yesus sudah bangun, lalu pergi berkeliling, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain untuk menyembuhkan orang sakit, melakukan banyak mujizat dan mengajar orang banyak dengan kebenaran Tuhan. Jadi, Tuhan juga akan sangat senang kalau kita anak-anaknya tidak malas, mau rajin belajar, dan mau tekun berusaha, serta tidak pantang menyerah.
Oke anak-anak hebat, sampai di sini dulu renungan pada pagi hari ini. Ingat, tetap semangat dan beri yang terbaik untuk Tuhan Yesus. Oke, God bless you. Have a nice day.